Siap. Emang kebiasaanmu itu. Sebut nama aku Alvin, tadi tahu orang. Burung, burung, aku salah burung. Aku minum pakai tangan kiri. Tidak akan aku ulangi lagi. Tidak akan aku ulangi lagi. Burung, Burung, maafkan aku. maafkan aku. Itu dicium itu pohon kelapa itu sekali itu. Orang kok sukanya minum pakai tangan kiri itu kebiasaanmu di kampung.